Et retrouvez maintenant les bons trucs. Un spécial été avec Arlène et Manu. Flétan poêlé. Ingrédients: 2 morceaux de flétan ou morue de 150 g, sans arêtes ou peau. 1 demi-cuillère à café d'épices à légumes moulus. Sel. 2 c à soupe de gui. C'est un beurre clarifié. 1 demi-verre de vin blanc. 2 cuillères à soupe de jus de citron. 2 cuillères à soupe de câpre, bien les rincer. 3 cuillères à soupe de beurre doux froid en cube. Préparation 1. Assaisonner le poisson avec le sel et les épices à légumes. Laissez reposer le poisson dans une assiette sur le comptoir sous un film alimentaire, cela permettra qu'il ne soit pas trop froid en plus de laisser le temps au sel de raffermir la chair. 2. Chauffer une poêle à feu moyen. Ajoutez le ghee, beurre clarifié, puis le poisson. 3. Cuire quelques minutes de chaque côté. Le temps exact dépendra de l'épaisseur du poisson. 4. Dès que le poisson est presque cuit, vérifiez avec la pointe du couteau au besoin, ajoutez les ingrédients restants, vin blanc, citron, beurre en cube et câpre. 5. Secouez la poêle doucement et servir dès que l'apparence de la sauce a pris une bonne consistance. Flétan du Pacifique. Le flétan sauvage du Pacifique présente une grande ressemblance avec le flétan sauvage de l'Atlantique, à l'exception de sa plus petite taille. Il est malgré tout l'un des poissons de fond les plus imposants du Pacifique Nord. Origine: Canada, États-Unis. Disponibilité: mars à novembre. Méthode de pêche: à la ligne. Sa chair blanche, quasi transparente, est maigre. Sa texture est floconneuse et ferme, mais tendre. Sa saveur est subtile. Riche en vitamines B3, B12, B6 et D, ainsi qu'en sélénium, en phosphore et en magnésium. C'était un petit, tout petit voilier, un petit bateau de pêche. On l'avait bâti d'un bout de papier et d'un vieux noyau de pêche. Dans un petit port entre deux roseaux, on l'avait mis à la mare. Il appareillait dès qu'il faisait beau pour naviguer sur la mare. Mais un jour, le petit bateau fit un rêve. À son tour, il voulut entreprendre un voyage long cours. Alors il s'en fut magnifiquement, tout là-bas vers les tropiques. La vie qu'il menait lui donnait vraiment des idées misanthropiques. En l'apercevant, chaque nénuphar craignait qu'un malheur n'arrive. Et le ver luisant qui servait de phare lui criait: rejoins la rive. Mais il répondit d'un air malséant: je ne crains pas les déboires, aussi bien le fleuve et les océans, ce n'est pas la mer à boire. Quel plaisir de voguer ainsi sur les ondes. Quel plaisir de pouvoir naviguer au gré de son désir. Le ciel est tout bleu et le vent léger, tous ces braves gens divaguent. Je me moque bien d'ailleurs du danger, car je n'ai pas peur des vagues. Il
ne savait pas qu'à côté de lui, un canard faisait trempette. Pour notre bateau qui était si petit, cela fit une tempête. Et rapidement, je vous en réponds, les événements se gâtent. L'eau s'est engouffrée dans les entrepôts. Adieu la jolie frégate. Sauf qui peut griller le navire en détresse. Sauf qui peut, je ne vais plus jamais revoir le beau ciel. Et tout en pleurant sa vie d'autrefois, le petit bateau chavire. Ça prouve qu'il faut demeurer chez soi quand on n'est qu'un petit navire. Vous venez d'écouter Les Bons Trucs, un spécial été avec Arlène et Manu.